¿Qué onda, banda? Bueno, aquí vamos a grabar un nuevo video. Como me estaban pidiendo unos cuantos de en la página, en la encuesta que hice, de un bike check. El bike check no lo puedo grabar aún porque faltan algunas piezas que lleguen. Bueno, yo tengo algunas, solo falta una. Pero vamos a grabar mientras el de Ángel Salazar está acá con nosotros. Ahora se los voy a presentar y pues él nos va a hablar un poco de su bici. Y veremos si podemos sacar nuestro truquito. Estamos acá en un parque. Ahorita no nos dice nada, pero pues no hay pedo. Ahorita vamos a continuación con Saladim. Aquí les vamos a presentar mi bike check. Para empezar, tengo un cuadro BG Entry media 20.5. Tengo unos cranks BG con un disco BG Shuriken. Mis pedales son Primo. Mi rin trasero conlleva de un Free Coaster Merritt y mi aro es un Mission Miller. Tengo una Cubre G Sport y una Primo de un Peck Cool. Mis llantas son las Premium TK. Mi masa delantera es una AGS. Tengo un Cubre Cinema y un Cool. Tengo un Peck Mission y uno Eclat. Mi tijera es una Cool. Tengo un headset Cholo. Mi base es una Top Load King. Mi bar es un BG medida 9. Mis puños son unos Primo con unos bar ends Animal y Odyssey. Y mi sillín es un injerto. Son como fuertes. Como podrán ver, esta es la bici de nuestro amigo Ángel Salazar. Aquí en la banda le decimos el salado porque chance lo podrán ver en algún video que se caiga, como siempre. Entonces es normal de, pues es parte de esto, ¿no? Del BMX caerse y todo eso, pero ese vato está bien salado. Ahí está, mira su bici. Igual puedan ver que su base no era en realidad así cromada. Su base era como color así como grisecita. Y ahí con un amigo la pulimos. Ese vato puede pulir piezas, pero que solo sean de aluminio, porque el aluminio no se oxida, ya está oxidado técnicamente. Entonces no se oxida. Igual su disco lo pulimos allá. No se puede pulir bien porque no da la pulidora para meterlo acá, pero solo en partes rectas pues va a ser esta. Su cadena de ese vato es como que un injerto porque tiene varios pedazos de varias. Como verán, acá tiene varios pedazos de Cinema, de Shadow, de Cult, KMC, Odyssey. Tiene varios pedazos de su cadena. Su guarda de ese vato es del lado de Drive. Esta guarda, pero puede ir de ambos lados sin ningún problema. Aquí está él. Pues bueno, presentando. Como decía nuestro amigo ese que sabe pulir estas piezas. Verán que sí destella bien padrote porque está bien pulido. Él igual pulió algunas de mis piezas. Con los aros, el disco igual. Y la base, que luego se los mostraré en otro video. Y pues creo que esto es todo porque es su bike check de ese vato. Ahí lo estarán bien en el video. Se ve bien negro ese cabrón, pero no hay pedo. Chistoso cuatro. Ahí está acá pasa una patrulla. Pero no nos dijo nada, se paró por allá y jaló. A ver si nos dan la vuelta y viene a sacarnos algo así. Y pues ya ahorita veremos si le grabamos unos combitos a nuestro amigo el Saladim. Unos combos ya que se pueda sacar acá en el parque, a ver qué pedo. Y ya pues que comenten acá en el video que si quieren alguna otra cosa. Un otro bike check, un game of bike, cosas así, porque igual no podemos salir mucho por la contingencia del coronavirus. Viene el Ariel. De hecho sí, tenemos un próximo video con Ariel que la mandamos a hacer. De hecho ahorita la estamos haciendo, la fuimos a ver. Un señor le está soldando, ya solo falta terminar de pagarla y detallitos. Y ya va a estar el video con Ariel. Estén atentos en el canal porque trataremos de subir bastante contenido próximamente, a ver qué pasa. Y pues apóyenlo, esperamos sus likes, sus comentarios obviamente pura gente positiva, que no sean haters, no sean mierdas, porque pues no tienen caso. Y pues chido banda, sigan dándole.
suscríbanse. Si quieren dejar ahí un comentario, ahora estaremos dejando. Ya saben, seguirnos en las cuentas. Yo salgo como coronado.bmx. ¿Sabes tu Instagram? Ángel Salazar. Ángel Salazar 200. De todas maneras, ahí veremos si los ponemos en la descripción. Para que nos sigan allá. Y pues, espero les haya gustado. Eso es todo por su parte. Deja de robar, morro. Deja de robar. Quita esa madre, ve cómo está el palo. Era al revés. Cállate. Aguántala. Era así, güey. Aunque igual se traba esa mamá acá, güey. Deja de robar, morro.